Yaqın insanlarımız, tuvğanlarımız, doğmuşlarımız yañı künni tebessüm, yañı ğayeler ve ümütler ile başlamaq içün güzel bir sebeptir. Men de sizlerni meraqlı ve dülber qorantalarnen tanış etmege devam etem ve vaqıtnı semereli keçirmege teklif etem. Bugün men Aqmeçet qasabasına yol aldım. Anda adiy ev degil, Ayder Halilovnıñ ev müzeyi ve yaqınları ile tanış olacaqmız. Kettik! Aslında Ayder ağanıñ azbarına kirgennen er bir detal közge taşlana ve onıñ er biri diqqatqa lâyıqtır ve mına böyle araba azbarnıñ yaraştıra ve birden elbette ki onı köresiñ. Bu araba qaydan, Ayder ağa? Bunı da qıdırıp bir yerlerden taptıñız ğaliba, e? E, bir köyde bir bu ükümet deñişken soñ bir adam Ukrainağa ketem ayttı, bir yahşı, bir güzel arabam bar, kel baq dedi. Barıp ondan alğan edim bu arabanı. Bu eski sürgün. Eski araba, eski araba, e. Mına bu yerde onıñ neleri ola edi, olarnı çıqardıq поka, bu eski araba. Bu da boyundırıq, eski araba. Ya aslında, Ayder ağa, mına bu azbarnı, evni qurğanda, bu sizniñ proyektiñizmi? Yani siz endi Aqılıñızda tuta ediñizmi, mına böyle-böyle ev quracam, azbarı böyle olacaq, ya da sizge yardım ettilermi? Men bu azbarnı alğan vaqıtta bizim bir belli mimar Ayder Yagyayev degen bir oğlannen tanış oldım. Men oğa ayttım istegim, o mağa bu proyektni yapıp berdi, o, onıñ proyekti boyunca bu evlerni qurdıq. Ve aslında mına ömür arqadaşıñız da ayttı ki, er bir böyle kirametine, er bir yapılğan detaline, er şeyde siz özüñiz, yani faal şekilde iştirak etesiñiz, er şeyni baqasıñız. Ebet, ebet, o şeyin özüm kelişken taşın özüm kelişken yerine qoymağa istey edim. Mına kimersi vaqıtta bir taş Tikaran tüsü başqaça tikaran. Bir bu tüsün mında istedim qoymağa, onı anda, onıñ içün özüm avesnen o taşlarnı özüm istedim qoymağa, ondayın. Ya bu şeyler, bu legenler, añlağanıma köre, bu, bular da sürgünlikten evel, e, olğan şeyler, qullanğan. E, bu, bu savutlar sürgünlikten evel qullanılğan savutlar, eski savutlar. Bolar mında tikarançıq ölen, bolarnı temizlep daa nemetmek kerek. Nu, olarğa vaqıt bar tikaran. Öyle olamı, Ayder ağa, mına, meselâ, bir de bir eşyağa baqıp, tüşünesiñiz, aceba kim bu legennen, kim bu çanaqlarnen qullandı, bu köpçek kiminki edi? Öyle fikirler kelemi? Ebet, ebet kele. Men olarnı alıp temizlegen vaqıtta, sanki dersiñ, eski zaman qoquları da kele. Onen de daje meraqlanam, bile, añlaysıñ, vot, o qadar eski şeylerni, olarnı temizlemek, olarnı doğurtmaq pek meraqlı maña. Ya mına azbarıñızda olğan şeyler, terekler olsun, çiçekler olsun, bu işlerni kim becere? Ömür arqadaşıñız ya da siz de bunı özüñiz yapasıñızmı? Ömür arqadaşımnen ekimiz, olarnıñ balalar yardım eteler bizge bu tereklerni oturtıp, bu azbarlarnı yapmağa. Kimersi vaqıtta torunçıqlar da kelip qarışalar o şeylerge. Episi öz issesini qoşa. Ya mına oturğanda, baqqanda, bilmeyim, bu şeylerde nasıldır böyle energetika, nasıl bir keçmişniñ ruhunı böyle is etken vaqıtlar olamı? Ebet ola, öyle şeyler er vaqıt ola bizde. Olarğa baqıp, er vaqıt, o vaqıtta biz yaşamadıq, amma o vaqıtta bu şeylerni qullanğanlar, i özüñ olmasañ da, o şeyler o vaqıtnıñ er vaqıt körünip otura, o, ana. Bilem ki, siziñ anañız Beşuy köylü, e? Anam Beşuy köyünde, anam Beşuylı. Ve bilem ki, siz anañıznıñ köyünde olğan qumannı tapmağa istediñiz. Yani bu şey aqta da biraz ikâye etiñiz, nasıl oldı? Biz köydeşler körüşip olğan vaqıtta köyge barğan edik, anam köyde. O vaqıtta bek avesnen anda bir şey tapmağa aves bar edi. Soñ anda yaşağan bir lesnik, o bizge bu qumannı köstergen vaqıtta, o lesnikten alğan edik o qumannı. Pek beşik human dep o şeyni bek quvanıp onı saqlaymız anam köyünden. Men özüm aytam, belkim, belkim qarbabam, bitamkidir, kim bile onı endi rast keldi bizge, men aqlıma kele, sanki bu bitam humanındayın mağa, qarbabamın humanındayın dep aqlıma kele. Ve menimce bu human sizniñ eksponatlarıñıznıñ arasında ayrı bir yerni aladır, e? Evet. Şimdi barıp olarnı körsek, olarğa baqmaq mümkündir, e, Ayder ağa? Ebet, ebet, yürüñiz, kelme, yürüñiz. İşte, sayılı dostlar, endi evge kiremiz, anda da sizni ğayet meraqlı şeyler bekley, biz ile oluñız. Sağ oluñız. Ay, maşşalla! Demek, aynı bu Ayder Halilovnıñ ev müzeyi. Qarbabam fenerçigi, mına bu, köresiñ, rametli qarbabam feneri bu. Yani onı qandan siz qıdırıp taptıñız? Yoq, bu bizim bitam, qarbabam, bitam onen şu qullanğanlar, dayımdan alğan edim bunı, Özbekistanda yaşağan vaqıtta. Yani bunı Qırımdan Özbekistanğa alıp kettiler ya da? Belki mından alıp ketilgendir, onı o qadarlıq bilmeyim, no, qarbabam, bitam bunı qullanğanlar bu fenerni. Yasında, Aydar ağa, bu eksponatlarnıñ çoqusı aynı sizniñ aileñizge aitmi? Rametli bitam maraması, bitam maraması, bunı mında asqanımıznıñ manası, mında biz çoq yüremiz, i ketken vaqıtta men qoqlayım bunı, bitam qoquları bar. Yani qoqusı var. Da, bitam qoqusı, bitam maraması. Bitam. Yani bu da Özbekistanğa ketti ve Özbekistandan Qırımğa qayttı, e? Ebet, ebet, ebet. Maşallah, kerçekten de pek qıymetli böyle, menimce, siz içün, sizniñ qorantañız içün. E, bu pek qıymetli şey, bitam, bitam. Yaydır ağa, mına çoqsu eşyalarnı alsaq, siz olarnıñ angi qısımını satın aldıñız ve çoqsu qısımını sizge bağışlaylarmı? Nasıl ola aslında? Bu şeylerniñ çoqusını men satıp alam, o şeylerni. No, mında bizge musafirler kelgen vaqıtta köreler bu şeylerni, kimersi vaqıtta bağışlaylar. Kimersi vaqıtta bağışlaylar, öyle de ola. Ya siz içün eñ qıymetli eksponat barmı bularnıñ arasında? Eñ qıymetli eksponat, mına anam köyünden tapılğan bu qumançıq. Aynı Beşuy köyünde tapılğan. Beşuy köyünden tapqan edik bu qumannı. Onıñ içün bu maña bek qıymetli bu quman. Mında mına daa qırımtatar eski afişalar, olarnıñ Akim. Bu qaçıncı seneniñ afişaları? Bu 34-nci senesi bu afişa. Bunı Akim Cemilev rahmetli toplap bu vaqıtqace kelgen olarnıñ qorantasından alğan edim. Bu afişalar pek maña qıymetli. Onıñ artında turğan birisinde yazılğan Krımsko-tatarskiy, digerinde Tatarskiy estradnıy. Yani, añlağanıma köre, evelleri yasaq edi Krımsko-tatarskiy yazmaq. Krımskiy-tatarskiy yasaq olğan vaqıtta Tatarskiy dep yaza ediler soñra, a evelden tikâran ertesi Krımsko-tatarskiy dep yaza ediler, mına köresiz. Yani bularnı da Akim Cemilevniñ oğlu, e, sizge Akim Cemilevniñ oğludan alğan edim bu şeylerni. Ve mına duvarda asılı turğan duva. Körem ki, o pek eski ve atta onı restavratsiya da etmediñiz, e, olğanı kibi. Bunı bir seyitlerden bir bitayçıq onı sürgün etken vaqtında özünen alıp ketken. Soñ Qırımğa qaytqan vaqıtta onı qaytıp mında keldi bu duva. Onı men o qorantadan alğan edim. Soñ bir ramkağa nemetip qoydıq böyle duva, eski duva. Yani 44 senesi 18 mayısta bitayçıq bu duvanı alıp evden çıqqan edi. Kerçekten de ğayet qıymetli ve unikal bir, menimce, eksponattır. Ya kelgen adamlar çoqça nege diqqat eteler? Neni çoqça böyle bir toqtalıp uzaq vaqıt baqalar? Böyle şey barmı bu evde? Nu, eski, esli adamlar eski kartağa baqalar, eskiden. Yaş soyları demir, ya bir instrument, ya da bir bir şeyler baqalar. Ayder ağa, aslında bu işlernen oğraşqan insanlar daima hastalar, e? Yani. Bu işnen hastalar ve daima qıdıralar, araştıralar, bir şeylerni tapmağa tırışalar. Ya siz şimdi neniñ peşindesiñiz ve neni tapmağa arzu etesiñiz? Barmı öyle şey? Men neni tapmağa dep böyle ne yoq amma, no, kimersi vaqıtta apansızdan bir şey rast kelse, onı quvanasıñ, tapasıñ, a böyle bir şeyniñ peşinden dep onı aytalmam. Çünki çeşit türlü şeyler rast kele, anav rast kelgen şeyge quvanasıñ, özünden özü bir şeyler rast kelip qala, öyle ola. Ya öyle olamı, meselâ, bir de bir şeyni begenesiñiz, pek isteysiñiz, lâkin onı bermeyler ya da satmaylar sizge, soñ ne yapasıñız? Öyle şeyler oldumı? Pek istegen vaqıtta isteysiñ o şeyni almağa ya da deñişmege, soñ pek istesem, men o şeyni almağa. Tırışam i berem oğa bir qıymetli bir şey. Mıtlaq onı neme etip, bir kere olmasa, ekinci, üçünci kere baram, illa onı almağın. Yani soñuna qadar işni beceresiñiz. Mına bu. Bu körem ki, eskiden qalğan fizgarmon deyler, e buna? Fizgarmoniya. Bu qaçıncı seneniñ şeyi? Bu, bilesiñ, bunı biz eski bir fizgarmoniya edi bu. Onı soñ restavratsiyağa bergen vaqıtta restavrator onı dağıttı bütünley. Soñ baqsaq, himiçeskiy qalamnen, karandaşnen içine yazğanlar, Bağçasaray muzmaster Keles dep, 34-nci senesi yapılğan eken bu şey. Onı restavratsiya etken vaqıtta içinde kördik avtograflarını. Bu eskiden qalğan fizgarmoniya, bunı Yalta filarmoniyasına, mına resimi de bar anda onı, onı anda çalğanlar. Mına Fatma Kadıyeva o fizgarmoniyni tutıp, anda kartoçkası da bar. Onı olar qullanğan ekenler bu Yaltinskiy filarmoniyada. Onı biz remont ettik, çoq vaqıtları oldı, amma nu soñuna çıqıp remont etildi bu. Pek meraqlı fizgarmoniya. Kerçekten de, em de. Mına bu, mına bu bilesiñ, mına bu qara yeri boyalanmağan, bu qara, qara ağaç eken mına bu. O qadar neme, bunıñ boyasını temizlegen vaqıtta restavrator bala ayta maña, Ты знаешь, говорит, он, оказывается, очень из ценной породы сделан, это чёрное дерево, dedi. O da şaşıp qaldı. Bu qolnen yasalğan bir. Bu eski olğanına baqmadan, körüne ki, aslında onı saqlap-saqlap, e, qullandılar. E, saqlap. Çünki körünişi ğayet böyle güzel. Nu, bunıñ körünişi güzel edi. Şimdi tikaran remonttan soñ daa güzel oldı. Nu, bunı olar eski vaqıttan beri saqlap kelgenler. Ya mına bu şeyler? Mına bu da köresiñ, bu ağaçtan yapılğan bir savut. Qaytarma kino, film çıqqan vaqıtta bu savutnen çüberek alıp çıqqan ediler aqılımızdan. Bunıñ içün bunı men körgen yerge qoydım. Er vaqıt qoluma alıp, baqıp, öyle bir endi bizge bu pek qıymetli bu savut. Bilem ki, aslında Haytarma filminde sizden pek çoq eşyalar alındı, e? E, o vaqıtta alğan ediler saniler, quman, gügümler, pek çoq şey alğan ediler o vaqıtta. Onıñ içün o. Eksponatlar bizge daa qıymetli şimdi. Mına, bilesiñ, vot, şimdi qoluña alıp neme etseñ, prâmo aqılıña er şey o vaqıtta köresiñ, baq, nasıl güzel. Ya mına bu ütük? Nu, bu ütük endi ellikinci, qırqıncı seneleri, bu endi kömür içine tikaran qoyıp. Yellendirip, mınale etip. Ağırdır, e, Ayder ağa? Ağır. Em de baqın, nasıl kerçekten de incelik ve dülberliknen, e, bu işler becerilgen. Nasıl dülber körünişi. Maşallah. Mına köresiñ, bu da köresiñ, merekep qutusı. Bizim bu da Kezlevden tapıldı bu şey, merekep qutusı. Yani bu ne içün edi? Bu merekep içün, merekep, merekep olıp yaza ediler, merekep. Merekep savutı. Ayrette qalam ve menim diqqatımı da mına bu anter celp etti. Bu anter qaydan, kimniñki edi, qaçıncı asırnıñ? Bu anter on doquzıncı asır, bir vaqıtları mına siziñ balalar kelip bu anter doğrusına çoq şeyler aytqan ediler, yazğan ediler, bunı maña bir dostumız bağışladı bu anterni. Canköy rayonında otura o bala. O anter sürgünlik vaqtına anda ketken soñ, bir olarnıñ toğanları Moskvağa ketkenler, Moskvadan soñ onı mında yolladı, onıñ torunına, o torunı meni çağırıp onı bağışlağan edi 1-2 yıl evelsi. Ve mında kiçkene böyle bir şeyçiklerni körem, bu ilvanlar, quşaqlar. Bularnı da siz. E, mülküni açmağa, bunı baqmağa. Bularnı siz satın aldıñız? Bularnı da satıp aldıq. Kimer soylarını ketirip bağışladılar, kimer soylarını satıp aldıq. Bunıñ mülkün prям qolumızğa alıp baqmağa. Mümkün, e? Baqın, nasıl quşaq, sayğılı seyirciler. Bu bizim hanlarıñ beş kapik aqçısı, bu qırmız deyler buğa, köresiñ. Qırmız. Bu da bir kapik. Bir kapik bizim hanlarnıñ. Men mına bu quşaqnı begendim. Ayder ağa, ya sizden mına, meselâ, ilvanlar kerek olsa, bir de bir çekimler içün, siz beresiñizmi olarnı? Ebet, men quvanıp berem o şeylerni. Çünki bu şeyler onıñ içün toplanğan dep aytsam da mülkün. Bularnı işletken vaqıtta daa tikerançıq olar. Yaşay, men bilsem, olar bizge, milletimizge tikaran faydası kelse, mağa daa yahşı o. Ya eger de satıñız deseler? Satıñız deseler, onı istemeysiñ, amma endi biz özümiz onı satıp aldıq, amma no, men sat degen soyları olmay, men onı istemeyim, endi balalar, torunlar bar, olarğa qalsın deyim. Kimer soyları mına masal çıqarğan vaqıtta, qaytarma olğan vaqıtta kinoda çıqtı. Endi olarnıñ er vaqıt bizde olğanını isteyim. Olarnı satmağa istemeyim, doğrusını aytqanda. Maşallah sizge. Ya mına bu fotoresimler, bu resimlerde kimler? Mında bizim qorandamız, mına anam rahmetli, mına bu babam, bu menim bitam, bu bitamnıñ qaynanası eken, bu babam otura, mına babam şimdi 94 yaşında, bu menim emcem, bu resimni Asan Çergeyev babamnıñ köyünde fotograf olğan, teatrda ocalıq yapqan. O adam bu resimni çıqarğan eken, babam onı öyle hatırlayım. Bu da menim babam Çehov ulusasına bir foto resim yapqan yer bar eken, anda çıqarğanlar bunı. Bunıñ birinci resim anam sürgünlikke barğan vaqıtta, mına sürgünlikte birinci çıqqan resim eken mına bu. Men artında çıqardım, böyle qoydım. Anife Arabacı. Arabacı Anife. 1924 senesi çıqarılğan. Yoq, 1924 senesi doğğan, a çıqarılğan vaqıtta bir de bir yerde yazılğan edi, pyatdesât tretiy ili elli üç godu bir, nu, sürgünlik vaqtında Özbekistanğa çıqqan resim bu. Ayder ağa, bilem ki, siz sürgünlikten soñ birinci kere Qırımğa on kelgende on yaşında ediñiz, e? Ve o vaqıtları sizniñ babañız sizni müzeyler boyunca kezetti. Yani o vaqıt sizde böyle bir istek, meraq peyda oldı mı? E, babam men müzeylerge er vaqıt alıp bara edi. Er şeyni qolumnen tutıp baqmağa istey edim men. Soñ babam mağa ayta edi, qoluñnen tiymege olmay, babam, dey edim. A men o vaqıtta babama ayta edim, baba, men balaban olsam, müzey yaparım i er kesge qolunen tutmağa bererim, dey edim. Mına bu, mına mınday kiçkeneçik olsa da, mına on yaş olğan vaqtımda babam mağa Yaltadan bir znaçok bergen edi, mına znaçok, köresiñ, mına, Yalta znaçok. O vaqıttan beri bu znaçok mende tura. Bir. Demek, o vaqıtta, endi bir 50 yıl, o vaqıtta beri bu znaçok tura. Mına köresiñ, mına baqıñız, mına bu nen bir azdan soñ bu kişini sürgün etkenler. Mına oquñız, baqıñız, neme, posobiye dep bergenler o adamğa. Udostovereniye semyi semyi voyennoslujащего na pravo poluçeniya posobiya. Alimova. Köresiñ, bir qaç vaqıttan soñ, şimdi mına yahşı körmeyim, bir qaç vaqıttan soñ olarnı sürgün etkenler, köresiñ, mına. Bunı alğandan soñ. Daje posobiye alıp yetiştirmedi o besmebeli bu adam. Вот интересно попалась вот эта штука мне тоже. Я с удовольствием его купил, он знает, что я такие вещи люблю. Вот bar, говорит, mende boş Nu, bularnıñ er episini endi bir yerge, kelişken yerge qoyıp, bir müzeyni endi nebetmege niyetimiz bar, yavaş-yavaş. Yüzükler. Balanıñ nesi köresiñmi? Baq, esas güzel yapılğan, ya, mına bu si. Yaqında rast keldim ağa, mında slöt oldı, slöttan alğan edim bunı. Közlük. Közlük, da. Eski közlük. Bu aqta da tarif etiñiz. Bu endi közlükni bir kere bazardan alğan edim. Ne bizim közlük degildir bu, men bilesem, bu endi, может, evropeyskiy takoy, ne znayu. Mana mında bilesiñ ne bar mına? Yuvalıqlar. Baqıñız mına bu şeyge, o vaqıtta yapılğan, köresiñ, baqıñız, mına parmaq mınday eken, biraz şepçiki takiy. Ya ranşe dumal, kak ego v rukah vot mojno derjat, ya sam mında ete ekenler, i şepçiki, köresiñ, meditsinskoye ili çto-to takoye, тоже Bağçasaraydan tap. Toqtañız, bunnen ne yapa ediler? Nu, endi, kak şepçiki, vot, vot tak vot na palets odevali ego, vot. Haşalay ediler ya da. Nu, ya da bir şey kirse, ya da bir şey, nu, kak şepçiki takiy. Yani özleri yasay ediler? Nu da, nu, oçün takoy stolistıy metall takoy, interesno, Bağçasaray был naydın. İbraim, bir kollektsioner bala bar, onen ekimiz deñişken edim men bunı. Mına bu, baqıñız, bir meraqlı bir şeyçik, baqıñız. Bu ne? Bu neme? Bilezlik. Bilezlik. Mına etip açıla. Toqulğan, baqıñız, nasıl. Nasıl Pek meraqlı şeyçik. Kerçekten de er bir şey meraqlı ve unikal. Episi biri-birinden qıymetli. Bu duvalıq. Köresiñ, duvalıq, duvalıq. Ya olarnı siz tapqanda, olar nasıl derecede ola? Endi, menimce, olarnı soñ uzaq vaqıt devamında siz oturıp temizleysiñiz, e, ya da. Yoq, kimer soyu temiz de rast kele, kimer soyu böyle on kerançıq temizleysiñ. Bek onı eski zaman nelerini temizlemege de istemeyim. Bek yıltıratıp, kerançıq bir-eki yaq temizleysiñ, özüne kele olar. Kerçekten de men büyük böyle bir keyfni aldım. Bu evde yürgende er bir eşya ayrı bir ruhnı, ayrı bir duyğularnı is ettire. Ayder ağa, çoq sağ oluñız ve kerçekten de sizniñ yapqan işiñizniñ atta men qıymetini böyle belgilep olamam. Ğayet qıymetsizdir. Alla sizge sağlıq bersin, sabır bersin. Sağ oluñız, sağ oluñız. Ve elbette ki, insanlar özleri sizni tapıp, unikal-unikal böyle eşyalarnı ketirsinler. Bizni ise Zade hanım şimdi aşhanede bekley. Vade etkenimiz kibi, sayğılı seyircilerimiz, yürüñiz, aynı Zade hanımnıñ sevimli odası, aşhanesine keçeyik. İşte, sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, aşhanedemiz ve, añlağanıma köre, Zade hanım, aşhane sizniñ eñ sevimli odañız, e, bu evde? Çoqusı apaqaylarnıñ aşhane eñ sevimli yeridir. Ya Fatime erte başladımı asılda aşhanede aşlarnı pişirmege? Qızlarıñıznı erte celp ettiñizmi? Büyük qızım özü aves etip, bir 14 yaşınlarında başladı. Ekincisi bek öyle aves tügül edi aşhanege. Endi şimdi, şimdi endi aves etip tortlar pişirip başladı. No, evlengenden soñ ebet aşhanede aş pişirmege kerek, pişire edi. Fatime de yoq, bek erte başlamadı. Bir 18 yaşlarında öyle başladılar, ana siz körgen prâniklerden. Öyle aveslikleri başladı. Ve bugün de bizge yardım. Biz, e, yardım etmege yardım eteyim, pişire, şorbalar pişire, no. Maşallah. Aslında üç qıznıñ anası, babası olmaq, menimce, bu büyük bahttır, hususan Ayder ağamız içün. Bugün biz hamır aş yapacaqmız. Ne yapacaqmız? Mına, kiçkene köpeteçikler. Köpeteçikler yapacaqmız. Qıymamız endi azır. Qıymamız azır. Başlaymız. Em yapamız, em qonuşamız. Siz maña iş buyurıñız, men de yardım eteyim sizge. Ayse Fatime caysın, siz de qıymalarsız, men de burarım olarnı. Yani olar böyle köbete kibi yapılacaq? Köbete kibi, şimdi körersiz. Zade hanım, bilem ki, qızlarıñız çoqça babası tarafqa tarttılar. Olar böyle dülber şeylerni yapmağa seveler, resim yapmağa seveler. Ya siz özüñiz kim olıp çalıştıñız? Men öyle buhgalter edim. Aha, yani icattan siz uzaq ediñiz. İcattan pek uzaqım. Nu, Ayderge turmuşqa çıqqandan soñ tekaran men de yaqınlaşıp başladım. Sizni de celp ettiler. Zade hanım, aslında mına Ayder ağama baqam da, böyle merametli, musafirçen, açıq göñülli, bütünley böyle birden baqqanda ideal bir ömür arqadaş, ideal bir insan. Onıñ da yetişmemezlikleri barmı? Er kesniñ insan bar, ebet, onda da bar. Meselâ? Yoq, aytmayım onı. Sır. Böyle yaş qorantalarğa nasıl tevsiye bere bilesiñiz? Aslında, bir de bir aileni siz kibi munasebetlerge irişmek içün ne yapmaq kerek? Ebet, sevgi de olmaq kerek, no, sevgiden de ayrı, ma, menimce, bir-birin büyük ürmet etmek kerek. Çünki, qazahlar aytqandayın, lübov prihodit, uhodit, a sevgiden de büyük şey, men bellesem, ürmettir. Bir-birini ürmet etip, sayıp süyseñ, diñleseñ bir-birini. Qoranta qurular deyim. Men ise qıymalayım, e? E, siz qıymalañ. Ne qadar qıymaq? Men olarnıñ ortaçıqlarını teşem tekaran parmaçıqnen. Qoyım. Kene. A men burarım. Böyle. Aha, yani köbete kibi olar, e, sarılar? E, kiçkene köbeteden soñ. Kerçekten de oñaytlı böyle kiçkene köbetçiklerni yapmağa. Kesip. Kesip turmaysıñ. Er kes birer şey. Er keske birer tane, ekişer tane, kim ne qadar aşay. Mına böyle köbetçikler. Em de baqın nasıl dülber, sayğılı dostlar. Aqiqiy master-klass. Men de endi evde böyle köbetçiklerni yapacam. Üç qıznı terbiyelemek yengil şey degil. Büyük mesüliyetlik, çünki qıznıñ kelecegi, e, o ana ola, o da öz balalarını terbiyeley ve qızlarnı terbiyelegende olarğa eñ evelâ nasıl çizgilerni aşlamağa tırıştıñız? Alçaq göñülli olmaların, merametli, insaflı, sabırlı. Çünki qorantada çoq şeyler olıp keçe, er şeyge sabır etmek kerek. Soñ, qızlar, menimce, sabırlı, merametli, alçaq göñülli olıp, qoranta qurğanda, şu şeylerni añlap, qoranta ocağını, qoranta ocağı apaqay boyuna ziyade. Nasıl dep aytayım? Yani, Apaqayın boyuna. Yani qıznı terbiyelegende eñ esası şunı aşlamaq kerek ki, sayğılı dostlar, evniñ ocağı aynı qıznıñ, qıznıñ, qadınnıñ elindedir. Elinde, boynunda deyim. Ve kerçekten de is etile ki, siz balalarıñıznı pek güzel terbiyelediñiz. Bu siziñ qazançıñız, Ayder ağanıñ qazançı. Elbette ki. Menimce, siz ğururlanasıñız balalarıñıznen. Ebet, er ana-baba balalarınen ğururlanadır, men bellesem. Er keziñ evlâdı özüne degendeyin, er kes ğururlanar evlâtnen. Bu eñ müimidir. Aynı bunıñ içün yaşaymız, balalarımıznı terbiyeleymiz ve elbette ki, olar güzel insan olğanını ister edik. Mına bizim köbeteciklerimiz azır, endi onı fırınğa, demek, tizmek kerek olacaq. Tavağa tizeyik başta. Men alıp bereyim sizge. Ve olar qaç daqqağa fırınğa yollanılacaq? Yarım saat tursa. İşte, köbetecikler azır, endi onı yarım saatqa fırınğa yollaymız. Elbette ki, siz içün o vaqıt pek tez keçer, sayğılı seyircilerimiz, bizlerden ayırılmañız. Aydar ağa, eksponatlar ve eskiden qalğan eşyalar evniñ er bir köşesinde ve köremiz ki, atta aşhaneñizde de çoqtan-çoq eşyalar. Eñ qıymetlisi barmı mında? Ne eñ meraqlı, eñ unikal deyik? Bu qıymetli eksponatlar bizim özümizniñ cezbeler, özümizniñ homan, gugum deysiñ. Mında bir bizde bir şey bar, mına musırboğday, krupa bir çekken şey, kruparuşka deyler, 32, 32-nci senesi çıqqan bir şey bu, mına bu bir meraqlı şey dep tüşünem. Kruparuşka deyler ruslar, musırboğday. O qaçıncı seneniñ şeyi? Bu 1938 senesi. Ayder ağa, ya asılında siz qullanasıñızmı bularnen, ya da olar tek hususan eksponat kibi tura? Eksponat kibi tura, olarnen şimdi qullanmaymız biz, no bir-eki bir qullanğan şeyler de bar, mına. Mına bir kepkir bar bizde, kepkir, onen biz yaqında mına dua etken vaqıtta qullandıq, bek qullanması oñaytlı, mına ruçkası uzun, onen qullandılar, bu qullanmağa etmeli. Yani qullanğan eksponatlar da bar. Qullanğan eksponatlar da bar, e. Maşallah. Действительно так и было. Ana, endi köbetecikler de azır. Fatime ketirdi. İşte, köremiz ki, endi torunlar da keldi. Buyurıñız sofrağa. Torunlarnen de tanış olacaqmız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız ne? Eldar. Eldar. Ve sen? En? Enver, maşallah. Torunlarıñız qaç yaşında? Qaç yaşındasıñ? Büyügi on birini tolduracaq, Enverçik yedini tolduracaq. Mektepke baracaq. Toldurdı, endi mektepke baracaq, ya. İşte olar da mına programmamıznıñ soñuna kelip qoşuldı bizge. Samsa ve köpeteçiklerniñ qoqusını duydılar, ğaliba. Enver pek seve samsa, köpete, tataraş eñ sevgen şey, ya. Babasınıñ adı Ayder, bu Enver özü. Bizde babam adı Enver, men Ayder. Aslen de öyle qoydın. Ayder, kiyevimiz Ayder. Baba Enver qoymağa adın. Enver qoymağa isteyik balanıñ adın. Özüñ qoy. Maşşalla. Adınen qart olsunlar, bahtlı olsunlar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Aslında Ayder ağa, mına bahtlı yaşamaq içün sizde, menimce, er şey bar. Maşşalla. Lâkin böyle istegen ve arzu etken, ne aqqında arzu etesiñiz? Barmı arzuñız? Men ister edim, mına, torunlarımız bu şeylernen er vaqıt meraqlanıp, bu biz başlağan işlerniñ devam etkenini ister edim. İnşalla, öyle de olur. Sağ oluñız, sağ oluñız. İnşalla. İnşallah. Enver Qarbaba, mına yaş nesilimizge, bizlerni seyir etken vatandaşlarımızğa nasıl tevsiyeleriñiz olacaq? Ne aytmaq ister ediñiz? Dünyağa tınçlıq, halqlarğa mabetlik, halqımıznıñ, milletimizniñ er bir işleri oñlanıp, güzel bolıp yaşap, bizler kibi balalar, bizler kibi torunlar yetiştirmege Alla yardımcı bolsun. Er kesniñ tüşünceleriniñ kerçekleşmesine Alla yardımcı olsun. Men yaşlarıma yetip, menden ziyade köp yaşap, bahtlı künler bolmasını arz etemiz. Amin. Aytqanıñız olsun. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu 93 yaşına kelgen Enver Qarbabanıñ tevsiyesi edi. Aslında bugün bu evde körgen er bir şey meni keçmişke daldırdı ve çoq müim şeylerni hatırlattı. Eñ esası, bu qoranta meni sıcaqqanlığı ve musafirçenligi ile kerçekten de ayrette qaldırdı. Men bugün büyük zevqnı aldım bu yerde olmaqtan ve, sayğılı seyircilerimiz, sizge de aynı böyle müitni tileyim ve daa çoqtan-çoq meraqlı ve dülber qorantalarnen sizlerni tanış etmege devam etecem. Biz ile oluñız. Çoq sağ oluñız!